10 bosor ba kebo ba 20 bosor, kebo ba 5 bosor kajak, kebo ba 7 bosor chwng oro tongphaimani chini ayango chwng tongna phano chini tongthai jaga rok kwrwi chwng. Tei uanama mai bo chai manliya, twi bo nwng manliya. Ang tabuk boro atkai se ang thanani ani busurokno twlangwi ani bwsa ani busurok hostel bo maya, free mana nai khwnamani tabuk free bo manya, private rok porinai maya wng tongo ang. Ani mwkhwirok school bwskango phalwi ani dukan rok bo tangwi maya kwrwini bagwi sara duniya berai bazar o waisa phalwi o. Tai school bwskango phalo, ang ati kebo bai mwnwijagwi tongo. Ani kutulwi manya, ang tang kutul thanai, ano kunu bebostha khlaiya khe ang kutulwi thangya, ang o noron dorja bai phano ano phop khitung. Ang jitino boyes bo wngkha, ani bwsa bo bwchwla bo kwrwi, ano kebo kunu bwkhani kwrwi, ano ati khe no buthar khichiton, ang tei thana jaga. Chwng tei hinjak nangla khamu, bui bai bo sajak nangla khamu, nijini kami o rang puisa tongkha, ang haino pori ri tongmano rang puisa gwnango. Abai chwngbo Khumpui school o phaima pori o bwsarokno. 10 bosor ba kebo ba 20 bosor, kebo ba 5 bosor kajak, kebo ba 7 bosor chwng oro tongphaimani chini ayango chwng tongna phano chini tongthai jaga rok kwrwi chwng kunu phano asana kwrwi tabuk obo hai wngjak chwng oroni ma kutul sinai chwng. Tamni hinkhe oro party office rok bokhok paikha, hwnkhe chwng khwnao tai tai ma kutul sinai hinwi chwng belai uanajak kirijak achomsa chwng boro thangnai abo chwng mane pal maya obo hai wnglaijak chwng tabuk onek bipodo kwlaijak chwngno tei khe phano chini Maharaja chwngno twi dul thung, tamni hinkhe chwngno tongnani jaga ri thung, chwng bo jaga tongnai, chwngno bebostha khai ri thung, tongna rok bo chwngno jesa kwbangno khai rinani chaichuk ma chaichuknai, chini bagwi chwng tongnani kwrwi obo, tamni hinkhe chwng oro jotono bwsa porinani hinwi phailaijak chini bwsarok, bo bahai khe chwng pori talangnani, chwng oroni ma kutul khai bo jaga tongnani abo kai chwngno Maharaja chwngno tamni hinkhe tongnani jaga tongthai rithung, chwng obono sano tei chwng obono naio. Tabo norokno khai ADC sorkar do o jagani kutul di, amo hai kaisa notice do rikha norokno? Notice to riya kho, hai phano notice rinani hinwi chwng khwnakha miya rogo. Miya o jaga party office swbaijak man twiwi, tene tene sai tongkha ta norokno bo kutul di hinwi. Kutul di hinwi tene tene sawi tongkha, hwnkhe chwng obono uana laijak, onek kiri laijak ta, tamni hinkhe chai totora thangya, thwi muktwi thangya wng laijak, chwng boro tongwi nai, abo chwngno bebostha khai di tung. Hingkhe norokni hingkhe ayang kami rogo, agini jaga rogo kunu norokni nokthai rok, jaga jumi rok kwrwi kha, o jaga no da asai tonglai tabuk? Chwng hingkhe tabuk o jaga no asawi tongo. Oro no eko chini bwsarokno chwng poriwi bo hai khe lairi talangmano hinwi chwng bara rok tongna bo chini tamni hinkhe rang puisa rok kwrwini bagwi chwng choli mayani bagwi aboni bagwino chwng orono asai tongo. Hingkhe o jaga o norok hai tongnai bwswk family rok kana sai tongman? Oro prai tobo 13-14 family rok le kana hai ma tongo. Hingkhe jotono o jaga o bwsa bwtwi porinani sujuk subida ni bagwi o jaga tonglaikha ta na? Bwsa bwtwi porinani hinwi no chwng sujuk subida tai kisa le wngo hinwi chwng eko oro tonglai phaio. Hingkhe aswk bosor kakha, kebo 10 bosor, kebo 5 bosor, kebo 7 bosor kai tongkha. Aboni swkang, ADC hapang je sorkarni jaga hinwi, kebo norokno, oroni kutul sidi notice rok akorok waisa phano twi rwjakha aswk tongmani? Notice le riya kho kutul sidi hinwi to waisa phano to. Hai hwnkhe miya o se eko chwng party office bokhok paikha hwnkhe chwng omo hotorsa nukha. Wngkha mo oroni ma kutul sinai hinwi tai tai sama khwnakha hwnkhe chwng uana laijak ta abono. Hingkhe abono kirinw sono bo notice rwnai, sono bo kutul di hwnai, amo hai khlai no kirilai tongkha ta. Obono no chwng kirilai tongkha ta tabuk hinkhe. Kutul thanai ano kunu bebostha khaiya khe ang kutulwi thangya, ang o noron dorja bai phano ano phop khitung, ang jitino boyes bo wngkha, ani bwsa bo bwchwla bo kwrwi, ano kebo kunu bwkhani kwrwi, ano ati khe no buthar khichiton, ang tei thana jaga kwrwi kha, nok rok tang thana maya ang, ani aswk khomta bo kwrwi, ang aswk no sao ang. Nini bumung tamo? Ani bumung khai Mongolokhi Loshmi Debbarma. Phulorani Debbarma. Norok hwnkhe bwswk balok o jaga tong? Koi bosor o kakha? 11 bosor o kakhna. 11 bosor kakha. Hingkhe tabuk, sorkar rok broni jaga no bro nasinai nono oro tonliya. Onyo jaga o bebostha khai riliya hingkhe norok hingkhe bomo hai uansulai? Chwng hwnkhe chini bwsarok ponani bagwi se phaimani ba sorkar rok je jaga phano jaga nai thung chini bwsa ponani bagwi hwnkhe chwng hostel bo maya hwnkha hwnkhe bwsarok ponani sujuk subida kwrwi hwnkhe abono. No hostel rogo naijak do, hostel o tonani rok? Hostel o waisa naikha, haiphano riya ta. Hostel free maya ta. Hwnkhe tumungno hostel o riya hwnkha hwnkhe norok do sorkarni jaga tangwi nok tongkha, aswk bosor kakha ta. Hwnkha hwnkhe bara rok hwnkhe tam bagwi tongwi maya da o jaga bara? Bara hwnkha hwnkhe iko chukya ta, masa hwnkha hwnkhe ani rang bon pori tongo. Hwnkhe tei masa hwnkha hwnkhe iko nogo tongtwi lasui ma toni ta. Hwnkhe amo bagwi pori maya hwnkhe aboni bagwi sorkarni jaga o jaga tangwi nok tangwi ma tongkha ta. Hwnkhe ta kutul di hwnkha hwnkhe nok tangnai rang ma rinai borok. Hwnkhe jaga phunuk ma rinai ta, ati ha chwng kutul ya o jaga ni. Hwnkhe sorkar rok norokno kunu bebosta khai rwliya, nokbo tangwi rwliya, rangbo rwliya, dorja bai norokno pura bukhok pai se nai miya je party office khaima hai, hwnkhe norok hai kheno tongnai o nogo no tai kutul ya. Ahai kheno tongnai borok, borok chwngno tang riya hwnkhe chwng thwina thwi tugo chwng oro tongnai ta, tobo chini bwsano khai chwng pora nang. O nogo no tongnai, sorkar bebosta khai riya hwnkhe? O nogo no tongnai. Tai kutul ya? Kutul ya. Wngkha tamo? Ani mung Himani Debbarma. Nwng khe bwswk bosor wngkha o jaga phaimani? O 7, 8 bosor rok wngkha na. 8 bosor? Taisa sodon se sari khorang. 7, 8 bosor rok wngkha na. 8 bosor. Biyang side ni phaimani nwng khe? Ang khai to ayang ko ni phaimani Koilanpur hasing side ni. Khowai Koilanpur? Khowai Koilanpur. 8, 7 bosor rok kakha na o jaga? Hwnkhe tabuk sorkar rok, sorkarni jaga naphi sinai norokno, oroni rwkhlai rohor sinai kunu bebosta bo khailiya. Hwnkhe nwng khe tamo uansuk tong? Tamo sana muchung sorkar rokno? Borok chwngno oroni mane kutulina hwnkhe chwngno bo kaisa bebosta borok bo phunuk ma rwnai, chwngbo oro tabuk bwsano logi twiwi iko poriri tongma ba odek modek chwng borok bai yakarwi phota se chwng thangwi borokno poriri mansinai, abono borok chwngno bebosta khlai rinani wngthung ta. Puila norok o jaga o nok tangnani phaikha kamini ta, je jagani phano urwi o jaga phaikha. Aphuru nok tanglai phuru, jaga nailai phuru, holai phuru, kebo sorkar ba gana gini borok kebo norokno mana da khai? Mana to khlainai ya kwrwi, hwnkhe buibo kaisa kusu ati khe tang tong phaijak, hwnkhe chwngbo bwsa porinani chwng ati khe phano chwngbo tongani hwnwi chwng tang tong phaikha. Oro nok simi ya na, yang kwbangma tongo na omo hai jaga tongnai rok? Tongo oro. Hwnkhe borokno kha notice dori, borokno kha kutul di hon, ti do hon, norok simi do hon. Borokno bo notice rok rio hwnwi khnakha agi rogo. Hwnkhe chwngno bo oro tabuk rwkha hwnkha hwnkhe chwng borok le kutul thanai, hwnkhe chwngno bebosta khlai ma rwnai, chini bwsa pori chwng oro tongnani bagwi. Tab jora twi sorkar rok phai no bai twi do malai phaikha ba norokno bebosta khai rwnai oino jaga building rok phano tangwi kaisa jaga ba kunu jaga shift khainani omo hai rok kunu twi do sapaikha tab jora twi? Atwi rok khai chwngno sapaiya kho tabuk jora twi. Tab jora twi kisa sapaiya kho na? Miyani sal jora o jaga je party office swbai phuru, aphuru wngkha norok o nogo do tongnai? Nogo tongo, ang thui tongo ta. Hwnkhe ani chwrai bo thui tongmani, bo dojar khorang khwnaui, "O ma, bachai gari tamo wngkha?" hinwi sochao ta ano. Hwnkhe ang burum batham bachai phaimani dojar khundam khundam phaiwi wngwi tongphaikha swbaiwi. Hwnkhe swbai tongkha, at kaisa ang bo kiri thangkha, police bai ako bai nugui no, "Mo tamo wngkha, chini nok rok bo da swbai no?" hinwi ang kiri thangkha ta. Hwnkhe ani bwsai no bo hwnkha, nogo kwrwi bwla bo to. Wngkha tamo sinaro dojar ba ako bai wng tongphai bai kha, chwngbo saimanya mo at kaisa khana da kwlai no tamo wngno saimaliya, chwngbo khorang maya hota te se. Ani bwsla nugui sujai ko baba nugui sisa saui ano ang khnakha hinwi sakha ta. Hwnkhe nok yang nok bai bo kwlwi man tei saimaliya yang dojar khundam khuna bokhok ang khe no hwnkhe kaki songni. Haino khorang ung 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 tongkha ta na kwlwiwi? Kwlwi tongkha ta, police ba ako bai bo tai se oro kuno kwngkha mangkha a wal bagwi kwlai kha kun dabi daba kwrwi hai rai hinwi police rok bo phai hwn tongphaio miya. Thwikha thwitwng. Hwnkhe chwng hwnkha, chwng bo toroni kutulna kwlaio tini, manwi tini to kutulna kwlaiya, tobo sapta kaisa ni bithoro kutulna kwlainai norok hinwi saiklang thango chwngno police rok bo miya. Police rok miya saiklango? Sapta kaisa ni bithoro kutulna kwlainai saiklang thango, tam dugan, tam nok norok sapta kaisa ni bithoro o jaga no kutulna kwlainai saiklang thang ta chwngno. Hwnkhe norok khe o jaga ni kutulnai dosa, hwnkhe police rok do saiklang kha. Oro kutulya, kutulnani hwnkha borok bebosta khe ritwng chwngno, oino jaga phano tei jaga tongdi hinwi chwngno bebosta phano chwng thangya. Tobo thwikhe thwikhe oro dojar phano bukhuk phai chwng oro tongnai. O jaga ni tai kutulya. Para khamani balukha. Chwng oro poribar, onek poribar khe tongkha, 13-14 poribar khe tongo chwng. Nijino yak mothor kailaiwi, rang khaklaiwi, mothor kailaiwi chwng oro pal mili tonglaio. Kosto khaiwi hwnkhe para thang bo, para bo tabuk nok huk bo bai baikha, hwnkhe wngkha baikha kwcham kha baikha, bwsa bo oro pori tongphaio. Tei chwng bui hai rang puisa gwnang bai school o bwsa pori maya. Rang puisa kwrwi ono Khumpui school o ma porio. School hamya hamya hwn bono bui sengkhe mon bagwi sino sengkhe jani tongo rang puisa pori maya ba. Bui hai rang puisa gwnang o porina hwnkhe chwng oro tongna nangya. Rang puisa tongkha hwnkhe rang puisa kwrwi bai chwng oro phai ma tongphaio. Chwng tei hwnjak nangla khamu bui bai bo sajak nangla khamu nijini kami o rang puisa tongkha hwnkhe haino pori ri tong mano rang puisa gwnang o. Abai chwng bo Khumpui school o phai ma porio bwsarokno. Yong nini mung kha tamo? Ani mung Sunil. Sunil Debbarma ta hwnkhe. Kok khai mani se oro bo chwng bwsa porinai no phailaimani 8-10 bosor kalai tongkha ta chwng oro bango emni no 20-25 ghor rok kana. Yang range o na? Yang o ta. Hwnkhe tei kwbangma tongo. Hwnkhe tamo khe ba o hostel bo maliya. Hwnkhe chwng hai kebo kwrwi borok ba hwnkhe sorkarni jaga rajani ha bwla. Hwnkhe rajani ha o ba chwng bo atwi kheno nok tanglai tongkha. Hwnkhe tongmani yagulo tabuk miya at kaisa oro party office. A party office o swbai paikha. Swbai paikha ang bo abo bai belai swrapjak hai. Joto swrapjak belai gana ta. Nini o ganda aro no? Ani o ganda aro no. Hwnkhe o ganti khai bai thang rwkha. Hwnkhe borokno sao, "Nini mo ganti swbai khikradi." Hwnkhe norok nogo ta tongdi, hwnkhe kwlwijakno nok rok bo hai ta. Hwnkhe thepajak bo. Thepajak bwla. Hwnkhe a ganti swbai paikha khaino borok abo swbai laiwi wngkha khaino ulo khwnakha tamni je chongkha chwngno bwra chini nok rok bwra swbai khibaini hwnwi ta. Hwnkhe swbai khibaini hwnwi chongma ba hwnkhe nok le swbai liya, borok sakha nok nok to swbai ya kho, tobo norok nok nongkhor baidi. Hwnkhe nongkhorlai tongkha. Nongkhorlai tongkha hwnkhe no tamo kha, abo khe swbai lai bikha hwnkhe no khwnakha tamni sapta kaisa no bisingo nokno nutwi sinai. SDM ta, SDM nutwi sinai, hwnkhe norok oroni kutul ma thangbai sinai. Yaptini sok. Hwnkhe chwng to tabuk bwsa chwng 8-10 bosor rok kajak. O sanai rok sabo sa, police rok sa? Police rok saya abo nukho rok sabo. SDM ni borok sata. O tosil rok akorok je tosil rok ta. Je loge phainai rok borok sabo tini. Hwnkhe saptani bisingo norok ma kutul nai nokno nutwi sinai hai kok ta. Hwnkhe borok notice at kaisa tabuk chwngno rimani chwng oro chini ayang para, para agi tongma bo kwrwi kha. Hwnkhe chwng to oro se tong tongma ba hwnkhe chwng tabuk at kaisa borok atwi samai chwng bo jaga le thangnai ba. Hwnkhe abono chwng thanani hwnkhe chwngno borok jekunu emni no government sorkar ta, sorkar government rok ta chwngno jekhane phano nok tangwi bebosta khai rithun. Obo do ADC area, ADC ni han ta. ADC ha mo. ADC hapang government ta. Government ta. Hwnkhe chini borok nono bebosta khai nang. Chwngno bebosta khai nang thun. Hwnkhe no hai khe kutulnai. Hai khe kutulnai. Kutulnai bolte no hwnkhe chwng oroni kutulna le tangni kutulna ba. Sorkar bebosta khaiwi onyo jaga rikhe no kutulnai. Abo khai to onyo jaga rikhe to kutulnai no. Hwnkhe kwbangma sara Tripura rajyo kwbangma amtwi khe forest jaga o tong tongo. Hwnkhe borokno le, borokno, borok tongtwi chwngbo tong man bwle. Hwnkhe chwngno bo atwi hwnkhe oroni borok jekunu khainani hwnkhe ba chwngno onyo jaga phano aro twlangwi tongwi ri suta. Noni tongjaknai jaga. Tongjaknai jaga. Tongjaknai jaga mane nok bo ta chwng oro nok se bahai khe nok tangwi nai ba. Hwnkhe chwngno kaisa nok bo tang rithun, hwnkhe jaga bo rithun ta. Yano o jaga ni kutulnai. Hwnkhe chwng a jaga ni kutulnai. Hwnkhe aro bising borok aptwi khe riya khe chwng oro chwngno dorja phere bwthar khe bai chwng oro ma tongnai. Chwng tang khai thangwi tang, borok le tangwi nai, bo jaga le tangwi nai. Hwnkhe bo tang rang male tangnai. Iya bo hai obosta ta hwnkhe je kono rokom chwng mwthai tonglai tongmani. Hwnkhe at kaisa je mo gothona hai khe nukmani khai kiri koron wnglai bwrwi chwrai joto natwi ta. Chamo. Miyan salo jotono kiri lai kha na? Miyan simi ate kiri koron ko tabuk bo ate lai ma tongo ta. Mane tongthai chatwi bophuru dorja tubui swbai paino noroni nok bo ama hai tai kiri lai kha. Akon ba a nok kotorma se swbai khe chini bo khwnai tong khe nutwi sinai sapta bisingo norok ma kutulnai hwnkhe ba chini bo phano swbai pai man bwle. Iya bo hai rok ta aboni bagwi sorkar rok chini bo je ADC hapang chini bono phai kisa naikol nang thun ta. Hwnkhe bo bo hai obosta o chwng tong. Hwnkhe to ar kaisa swbai phano man phai bwle. Dorja tubui swbai paikhe to hwnkhe to chwng to kwthwi no, nok to kwrwi wngnai no. Do borok thangwi pa mano no. Hwnkhe abo wngya sani wngkha ADC hapang phano na ba rajyo sorkar phano chini mo phai nai phai nang thun ta. Iya bo hai khe borok no koi o ta. Hwnkhe aroni bisingo no chwng je hino kaisa phano tabuk phai nai phai nang kono miyan simi abo hai gothona wng tongmani. Hwnkhe chwng emne no kiri koron bagwi ko miya bo dokan rok ma khali liya. Dokan o tam khai chwng haino mwkhwtwng bebosa wngkha. Aro ni rwkha, Jirania rwkha, o Telamura rwkha, khaisi phal phali chalai tongmani. O gana gini bebosa khai chai tongo. Bebosa khai chai tongma ta, o porina nango hinwi phailaima bwla. O tabuk bwsa na busuk porina hinwi phailaima ma, eko tongte tongte 8-10 bosor kai laikha ta. Hwnkhe ayang para digi bo kichu phano kwrwi kha. Nok bo kwrwi kha, ayang oro se nok tonglai tongma ba, ayang bo borok nok tongsinai. Hwnkhe abono borok at kaisa mwtwi hwnkhe swbai painani hwnkhe, chwngno nok bo tangwi rithun, hwnkhe jaga bo chwngno phunuk rithun ta. Kai jaga sip khai ta. Khai ta, chwngno mo jotono colony hai khe phano thun ta. Hwnkhe abo hai khe colony hai khe no sara Tripura to kwbangma jaga khaijak tong le. Hwnkhe chwngno bo abo hai khe bebosta khai rwkhe chwng hamjakgo abo koi ta. Hwnkhe abo haya hwnkhe chwng oro no tongthai nango. Hwnkhe borok abo hai khe riya hwnkhe chwng oro no thwikhe thwikha. Hai bile. Oro no tongnai. Oro ma tongnai ta. Bebosta khe riya khe sorkar. Bebosta khe riya chwng oro phano thwilai ma tongnai. Borok guli khai khe guli phano khaitun na, dorja pher khe pher phano khitun, chwng tobo te thana jaga se khe oro ma tongnai bile, hai da. Hwnkhe aboni bagwi no ang khai sorkar no koyo ta nei ADC hapang no bo koyo, na ba ani jemon Maharaja no bo ma koyo. Hai khe chwng tei kaisa ma koimani ei tabuk rajyo sorkar bo ma koyo ta chwngno bebosta khai rithun hinwi. Hwnkhe chwng to tabuk oroni kutulnani ar kaisa borok kutul di khe chwng ar kaisa le borok thangsinai. Hwnkhe buini deso thana buya bole mo se nijini ha nijini wngkho. Hai ba ADC mane no chini Tiprasani ha. Hai bole hwnkhe chwng Rajani ha ADC mane rajani ha na ba chini wngkha Tiprasani ha ADC hinkai. Hinkai abo hai kheno chwng mori khai kha torwi tanglai ni ko mwswk bosor kalai tongo ta, hinkai tabuk at kaisa muting ma bagwi se chwng abo hai khe obostha. Tei kiri laijak ta. Kiri laijak ta. Hingke aboni bagwino ADC hapung bo kisa phai naikhol phaikhe chao, naba chini raja bo kisa phai naikhol phaikhe chao mani ta. Bono kobo ta hingke raja sorkar ma phai khe kobo ta. Aswk jora no ma sao ta. Khapangni takhuk tai bukhuk song obo wngkha kothoma. Norok sai mankha miyani sal jorao CPIM ni party office dorja JCB bai phaiwi joto swbai sukru paikha miyani kothoma, miyani news o norok nukha na. Abono karwi bahaino o gana gini tongnai Tiprasa rok, kebo 10 bosor, kebo 15 bosor, kebo 5 bosor omo hai wngkha bwsa bwtwi porina hwnwi o jaga sorkarni jagano nok tangwi borok tonglaimani. Aswk bosor kwdwkmani sal jora miya khunjuro ganao tene tana wngkha, borokno bo haino sukrupnai, borokno notice rwnai, o jaga ma tongya. Hwnkhe tabuk borok je age tongmani o thairok bo haino tabuk kwrwi wng thang paikha, nokrok kwrwi wng tong paikha, a jaga thana buya, oro tongna buya. Tumungno o jaga borok ma tongya hwnkhe borokni tabo tongjaknai jaga si kwrwi kha, omo hai wngwi tongkha borokni kothomao. Tamoni hwnkhe borok tabuk sorkar, government, Tipra Mothani hapang, ADC o je Tipra Motha hapang khai tongmani, bubagra tei ADC ni sorkar rokno obono borok koyo, borokno tumungno kunu jaga sorkar bebosta khai kaisa shift khlai dalangwi thangkha, kaisa jaga tonwi kha hwnkhe borok a jaga thangnai, tumungno sorkar borokni bagwi kunu bebosta khailiya, dorja bai nangkha pherwi phano bwthar thwng, swbai phano thwng, teibo a jaga no thwinai. Tobe sorkar o tumungno bebosta khai riya hwnkhe borok o jaga no nangkha thwinai. Omo hai kheno borok joto hapang hai khe ba sorkar ni thani borok koi kha. Hwnkhe obo bwswk jora twi action wngno, bwswk jora twi sorkar borok ni thani phai kok sapaino obono thinango nainani, bwskang jorao nai tongdi, nasingwi tongdi, norok update wngnai, jotono hambai, jotono khulumkha. Khapangni takhuk tai bukhuk song jorani news nai tongnai joto lukurokno lamsogo. Miyani sal jorao CPIM ni party office swbaijakha, wngya wngya phano dorja kaitham tubui o jaga swbai sukru paikha, norok nukha na joto chengai chungai wngwi thang paikha. Yang rogo nai naidi, yang khe the main road, yang the Khakchang complex, yang wngkha motor stand, Khumulwngni motor stand, ADC Khumulwngni motor stand, thik o ungkologono CPIM rok jephuru o hapango tongo, jephuru ADC o tongo, a jorao borok CPIM rok o jagao ADC hani, je ADC government hani jagao borok party office tangmani miyani sal jorao SDM tei police, TSR omo hai sohojogita bai khlai borokno beaini bai bai khlai o jagao party office tangwi tongmani, sorkarni jaga party office tangwi tongmani ADC ni je jagao obo miya swbaijakha. Norok nukha na o jaga, ang norokno taisa phunukano. Phari yang ang phunukano naidi, obo miya swbai sukrupmani, dorja bai khlai obo joto chengai chungai khai rijakha. Sat gwnang khlai je borok party office tangwi tongmani obo. Ang norokno phunukano obo, nai naidi. Joto swbaijakha. Yang rogo nai naidi, chengai chungai khai paikha je o sat tongmani. Yang phari cameraman taisa yang twi khe ang phunukano. Nai naidi o rogo, o rogo lepti nok tangjak tongma rok joto swbaijak paikha. Swbaijak paikha yang rogo joto, yang naidi, yang phunuklai yang, yang road naidi, yang main road. Yang o hwnkha do, yang o motor stand, je Khumulwngni yang side o. Yang tes thangla, yang tabo nok phunugra. Yang tei thang. Tin sujo. Obo swbaijaknai miya. U tola phade ang swng hinai do aro tongtho tei. Wngkha. Takhuk tai bukhuk song obono karwi bahaino ADC hapangni je ha jagao, government ni ha jagao party office tongma do swbaijakkhano, abono karwi bahaino yango kwbangma tongo, naidi norok yang chardigi norok nukhana, chini Tiprasa rokno ADC haono borok nok tangwi tongmani temporary khaiwi o jaga bepak nok tin bai khlai tangjak norok nukhana. Abono karwi bahaino kaisa nukhung o jagao je nok tangjak tongmani ganti nok wngkhana bo mami song chamani, obo bahaino swbaijakha miyao. Mane swbai ma tonkha, jate oroni wall rok ayang thangwi nosto wngya jat, hai khe ba sak rogo nangya jat, omai khlai bono side khai tonkha. Dara yang phaigra de. Swbai phuru o. Tongra de. Borok swbai phuru o nini mo. Obo nini ganti da? Ani ganti. Oro tiro thu o ganti bo? Thumale thuya manwi khwnwi oro ta gati songwi chamani ta. Nwng mamwi songwi chamani? Mamwi songwi chamani. Miyao swbaijak hai ta? Nwng do swbai, bro do swbai? Nini mo norwi khidi tino mara glak hwnkhe ang nijeni swbai ma khibka. Hwnkhe nwng tabuk bo jaga songwi chai tong? Tak song chamani ko aini buphang tola song chai ma tongo tei. Kuno songjaknai jaga kwrwi kha? Songjaknai jaga kwrwi kha, oro song chai tongma thapa o. Hwnkhe gas te rok tongbai gas rok bai cylinder rok tongkhai chwng song chai ma tongmo. Buphang tola song chai ma tong ta. Nwng kha bol bai song chai tongo ta na? Bol bai song chai tongo. Hwnkhe tabuk songjaknai jaga kwrwi kha nini? Songjaknai jaga kwrwi kha ta. Ang borok swbai maya. Hwnkhe omo wall o kwlai khini mo baithang ni nwng swbai di ang nwng nijini ma swbai kha ta. Future o norok o jaga tino ma tongno norokno kutul di amo hai rok. Abo to kutul di hini abo hai khwnao do. Hwnkhe o satoni bising notice manai norok kutul di hini atwi sama khwnama ba. Hwnkhe chwng tabuk le oro se tong tongma bo jaga le kutul thangnai. Tabuk kuno guarantee kwrwi ta norok na? Guarantee kwrwi ta. Nini bumung tamo? Ani bumung Sunil Debbarma. Sunil Debbarma ni thik o jaga mami songjaknai ganti nok bo swbai ma tongra kha, tamoni khe wall rok yango nangwi thangkha, kwagwi rok thangkha, hwnkhe risk ni bagwi bono side khe ma tonkha. Norok nukha na obo wngkha Khumulwng amchaini kaisa party office, kwcham romwi ekdom bosor romwi CPIM jora tangmani obo swbaijak kha. Obo kaisa Tipra Motha hai khe ADC haphangni twidulmung bai kaisa phan bai omo hai khe samung khaijak kha tei prosason, government sorkari babe khaiwi, norok nukha na mangpili, thik oborok je o jaga Tiprasa tongnai, borok bo bophoro ma thangno, kutul di hinjakno obo tabuk bo kaham khe saimaya kho, phiyaba guarantee haino wngwi tongkha borok ma kutulnani, phiyaba borok oroni kutul pai bo jaga thanai obo borok bo haino kaisa chinta obo, o Tiprasa rokni bagwi ADC haphang uansugwi samung tangna nango, samung khaina nangnai borokni bagwi kaisa jaga sep rinani, kaisa jaga shifting khai borokno rohornani, phiyaba tumungno borokno shifting khai rohorjak hwnkhe borok nangkha dorja bai pho pherejak thwithung o jaga thwinai omo hai bo haino kothoma. Nai.